Estudante UNTL lamentavel ho membru Parlamentu Nasionál ne'ebé maioria vota a favór ba alterasaun lei estatutu ba deputadu sira kona-ba subsídiu transporte no tratamentu saúde ba sira. Kuarta-feira ne'e, estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, husi Fakuldade Siénsias Sosiais, ne'ebé kompostu husi Departamentu Siénsias Polítika, Polítika Públika, Administrasaun Públika, Relasaun Internasionál, Dezenvolvimentu Komunitária inklui Komunikasaun Sosiál, realiza konferénsia imprensa sobre kestaun ne'e iha kampus mean UNTL Caicoli, Dili. Portavós estudante UNTL, Ofélia Dias Quintas hateten, sira sente triste tebes, bainhira haree deputadu deputada sira prodús lejizlasaun benefisia sira-nia an, sira-nia grupu no partidu, maibé la hatudu kualidade profisionalizmu hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Deputadu 65 prodús lejizlasaun liuliu ba projetu lei númeru 4/5, primeiru alterasaun númeru 5/2004, iha loron 5 fulan Maiu, ne'ebé estabelese estatutu deputada ou deputadu hodi atribui subsídiu ba trata saúde nian ho montante 600 dólares no ba transporte 1600 dólares. Ami estudante triste tebes haree deputadu deputada sira halo produsaun lejizlasaun somente benefisia ba sira-nia an, sira-nia grupu, partidu no la hatudu sira-nia kualidade profisionalizmu hanesan reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Tanba desizaun ba projetu hanesan ba projetu kona-ba subsídiu deputadu deputada ne'ebé hetan aprovadu husi Parlamentu Nasionál, ne'ebé ho votu a favór 50, kontra ida, no abstensaun neen. Ami estudante universidade la konkorda no lamentavel tebes ba desizaun refere. Repúblika José Ramos Horta atu veta ba aprovasaun projetu lei ne'ebé hetan aprova iha Parlamentu Nasionál, liuliu subsídiu ba saúde no transporte ba deputadu no deputada sira-nian. Rua, ami estudante husi órgaun Estadu, liuliu Parlamentu Nasionál, tenke halo fiskalizasaun ida di'ak no konstrutivu ba problema sosiál sira iha áreas remotas, hodi haree setór potensiál sira ne'ebé ladauk dezenvolve ho di'ak, liuliu iha área edukasaun, saúde, agrikultura no infraestrutura bázika sira seluk, ne'ebé to'o agora povu sei halerik hela. Setór importante sira-ne'e presiza alokasaun orsamentu ida natoon hodi dezenvolve, atu kualifika moris di'ak jerasaun ba jerasaun, hodi moris reziliente, la'ós aprova lei barbarak hodi fakar osan sulin ba sira-nia kofre privadu. Nune'e sira husu ba Prezidente Repúblika atu veta projetu lei ne'ebé aprova iha Parlamentu Nasionál kona-ba subsídiu ba saúde no transporte ba deputadu sira. Husu mós ba deputadu deputada sira tenke halo fiskalizasaun ne'ebé di'ak no konstrutivu ba problema sosiál iha área remota, hodi haree setór potensiál hanesan edukasaun, saúde no infraestrutura bázika sira ne'ebé ladauk dezenvolve ho di'ak durante ne'e. Enkuantu estudante UNTL Cardenio Alves Pereira konsidera desizaun ne'ebé Parlamentu Nasionál halo la fó vantajen ba povu, maibé fó benefísiu ba sira-nia an hanesan deputadu. Se kompara ho polítiku ida agora ho polítiku ida uluk la hanesan ona. Agora ita hasoru polítiku versus polítiku. La'ós asaun ba hasoru asaun. Hanesan deputadu sira halo. Ne'e asaun injustisa ne'ebé ke sira halo. Entaun ita tenke buka dalan justisa para atu hasoru hodi hamate injustisa ne'ebé ke daudaun ne'e esplora ita iha ita-nia nasaun. Ligadu ba subsídiu ne'e. Ha'u esperadu ke subsídiu ne'e somente ba benefisia sira-nia família, grupu, partidu. Maibé la benefisia ba povu Timor-Leste. Entaun desizaun ida ne'ebé ke Parlamentu Nasionál halo, la iha benefísiu no vantajen ba povu. Tanba polítika ne'ebé ke ita deside, deside ba povu ninia interese no povu ninia hanoin. Povu ninia hakarak, ninia interese. La'ós tempu ba besik kampeonatu eleitorál mak ita foin kanta maka'as iha palku leten, hodi dehan katak ami sei halo ida-ne'e. Maibé ikus povu kosar mes-mesak nunka hamoos ho lensu. Maibé sira mai lori povu atu sai lixu, sira mak sai luxu. Ho filozofia polítika ida baibain ko'alia dehan nune'e: Ukun la to'o tinan sira mak sai lusu, abandona povu mak sai lixu. Realidade akontese. Entaun signifika katak ita-nia benefísiu ne'ebé ke daudaun Parlamentu iha, hanoin de'it mak ba osan, maibé la nunka hanoin ba dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu mak liuhusi setór saida? Setór agrikultura, edukasaun, saúde, daudaun lentu hela. Agora, kona-ba peskiza internasionalmente, katak ita-ninia edukasaun ho 6% de'it. Será que ida-ne'e garantiadu ba ita-ninia nesesidades bázika? Maibé kompara ho VIP, sira lori osan ida 600 dólares ba ho projetu lei, ho primeiru alterasaun lei ne'ebé ke deputadu sira halo. Sira somente uza osan ida-ne'e hodi benefisia ba sira-nia an, bainhira sira hetan moras, sira lori osan sira-ne'e hodi ba benefisia no trata sira-nia saúde iha rai-li'ur. Maibé abandona povu ain-tanan no ain-tahu sira-ne'e ne'e moris mak nune'e nafatin. Nunka iha mudansa. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.